أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ин хӀазарасул буго «الزواجر عن اقتراف الكبائر» абураб чӀахӀиял мунагьазул бицараб. Гьесул росу буго 467 кӀудияб мунагь. Гьанже гьеб тӀехьалда жаниб 252-абилеб кӀудияб мунагь ккола мацӀ гьаби. Гьанже гьелъул бицина гьалаб жо. Гьа, ТӀадегӀанав Аллагьас Суратул Къалам, гьезаб Нун абулеб сураталда 9-абилеб, 12-абилел аятазда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تطع كل حلاف مهين، هماز مشاء بنميم، مناع للخير معتد أثيم، عتل بعد ذلك زنيم. ТӀадегӀанав Аллагьас сипат гьабулеб буго Ал-Валид ибн Мугъират абурав аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьала кутакалда зарал-зиян гьабурал кафурзабазул цоясе. Гьав вачӀун вуго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьав вукӀун вуго гӀемераб боцӀиги бугеб, гьала гӀемерал лъималги ругев, ресалда вугев чи. Гьав вачӀун вуго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гӀемераб боцӀиги босун, мунила гьеб дур диналдаса буссанани, гьаб дуе кьела абун. Аллагьас абулеб буго: «ولا تطع», мун гьесухъ гӀенеккуге, мун гьесда нахъвилълъунге. Гьанже хадуб Аллагьас гьагъасе гьабулеб буго микьго сипат. Гьа, кинав чилаха гьев? Гьев вугила гьерсие гӀемер гьедарулев чи, гӀодовегӀанав инжитав чи, гъибат гьабулев чи, гъибатчи, гьанже мацӀ гьабулев чи, гӀемераб микьго сипат. ХӀатта Ибну ГӀаббасица абулеб буго, Аллагьасила Къуръаналда жаниб гьадигӀан инжит гьавурав чи гьав гурого гьечӀо. Гьанже гьаб микьго сипаталде тӀадеги Аллагьас абулеб буго: «بعد ذلك زنيم». Гьелде тӀадегила къватӀулъа жогила. КъватӀулъа гурев лъимергила. ИчӀабилеб сипат гьаб гуресул. Ибну Мубарак абурав кӀудияв гӀалим, гьав ункъого мазгьабалъул имамзабазул даражалъулги гӀалим ккола гьав. Гьас гьаб аяталдасан босулеб буго, гьаб къватӀулъа гураб лъимер. Гьалъулила хабар жиндиго толебха, рагӀараб жо нахъе цӀунулев гӀадат букӀунарила. Нахъа рукъ абураб жо букӀунарила гьалъул. Гьаб гӀемер гьадинаб гьаб мацӀ гьабулеб, гьаб цояс абураб жо цогидасе босулеб, гӀемер гьаб гӀамал-хасият бугев чи вихьананила, нужеда лъайла гьеб жо, гьеб лъимер, гьеб гьединаб букӀиналъе, гьев чи гьединав вукӀиналъе далил-хӀужалъун букӀине. Гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ويل لكل همزة لمزة. Вайлун, кӀудияб жужахӀалъул кьал хитӀ бугила кинавниги щивав жинца гъибатги мацӀги гьабурав чиясе. Гьединго гъоб Таббат абулеб сураталда гъов Абу Лагьабил хъизаналъе сипат гьабулаго, Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، حمالة الحطب وامرأته حمالة الحطب. Гьесул хъизанги йикӀанила хӀаммалатал хӀатӀаб. Гьаб хӀаммалатал хӀатӀаб абураб рагӀиялъе магӀна гьабулаго, тафсиралъул гӀалимзабаз абулеб буго, гьалъул бачӀунеб кӀиго магӀна. Цо бугила битӀухъе бачӀунеб, прямой перевод абулеб жоха, цо бугила хъвалсараб, косвенный. БитӀаралъул магӀна бугилаха жинца цӀул бачулей. Ай, гьалъ гъоб заз бачун, къаси гъоб аварагги, аварагасул асхӀабзабиги рилълъунеб бакӀалде балеб букӀунеб, нухде балеб букӀунеб, гъозие гъодинагӀаги зарал гьабизе абуна. Цогидаб магӀна гьабулеб буго гьалъул, хъвалсараб магӀна кколеб абулеб буго гьаз, гьаб бугила мацӀ гьаби. Гьанже мацӀ гьабиги цӀул бачиги кинаб кколеб абунаниха, цӀул бугила гьацӀа рекӀунеб, цӀа лъолеб жо. Гьанже мацӀги бугила гӀадамазда гьоркьоб, мацӀ гьаби бугила гӀадамазда гьоркьоб цӀа лъолеб жо. Гьелъ бугила гъоба цӀул баччули абураб рагӀи хӀалтӀизе гьабураб. А мурад бугила мацӀ гьабулеб. Бухариясги Муслимицаги бицараб кьучӀаб хӀадисалда аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ла ядхулул жанната наммам». МацӀихъан алжаналъуве лъугьунаро. Гьединго Бухариясги Муслимицаги жеги тӀаде гъоб ункъабго сунан хъварал гъолъул мухӀаддисазги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъоз бицунеб буго асхӀабзабаздасан, аварагила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кӀиго хобалда аскӀосан анила. Унаго гъосул нухда кканила кӀиго хоб. Аварагас абунила, гьаб хобалда, кӀиябго хобалда жанир ругел чагӀазе гӀазаб кьолеб бугила. Гьазие кьолеб гӀазабги батӀаго гьазда гьабун бажарулареб. Махала гьазие кутакалда захӀматаб жоялъухъ гурила бугеб. ТӀоцебесеб хабалъ вугев чи гьав вукӀанила мацӀ гьабулев чи, мацӀихъан. КӀиабилев чи вукӀанила гьаб кӀвашудасан, гьаб хурхиялдасан нацӀалъи гьабуларев чи. ТӀабаранияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ан-намимату лайса минни зу хӀасадин ва ла намиматин ва ла кагьанатин ва ла ана мингьу». ХӀасад гьабулевги, мацӀ гьабулевги, гьаб гьалихъанлъи гьабулевги, гьел чагӀи жиндир чагӀи гурила, гьел жиндир умматалъул чагӀи гурила. Дун гьезул аварагги гурила. АхӀмадица бицараб хӀадисалда, имам АхӀмадица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, лагъзадерил бищун лъикӀал кколила, жал рихьидал Аллагь ракӀалде щолел лагъзал. Аллагьасе мутӀигӀал, Аллагьасе гӀибадат гьабулел. Гъоб рахъалдасан гъоб жал рихьидал, гъоб жидер гӀамал гъоб ракӀалде щолел. Аллагьасул лагъзадерил квешал кколила, жидеца гӀадамазда гьоркьоб мацӀи гьабулел, жидеца диналъул вацалзул цоцазда гьоркьоб ракӀалде хвезе гьарулел. КагӀбу абулев кӀудияв асхӀабас бицунеб буго, Бану Исраилазул заманалда Муса аварагасул къавм ккола гьаб, гӀалайгьиссаламасул, бакъ бухӀун букӀанила. Гьанже Муса аварагги, цадахъ гъоб къавмги, Бану Исраилги чангодо гьаб къватӀир рахун гъоз цӀад гьаранила. Гьанже гьасухъе цӀад кьечӀилаха. Гьанже гьасухъе Аллагьасул рахъалдасан вахӀю бачӀунеб буго: «Ле, Мусайила, дуеги дуда цадахъ ругезеги дица жаваб гьабизе гьечӀила, нужеда гъорлъ гьеб мацӀ гьабиялда даимав мацӀихъан вугевгӀан мехалъ». Гьанже Аллагьас абулев, Мусаца абулев: «Я, дир БетӀергьанила, щив гӀагила гьев нижеца нижеда гъорлъа къватӀир гъезе вукӀине?» Аллагьас абулеб буго: «Дица нужеда абулеб бугила мацӀ гьабугилан мугьа. Нужеда мацӀ гьабугилан мугьа, нужее мацӀ гьабизеги гьукъун, дунищила дуе мацӀихъан вукӀине къваригӀун вугев?» Дица гьев чи вицанани, гьеб дир рахъалдаса мацӀ ккезехъин бугила. Гьеб мехалда киназго тавбу гьабунила, цӀад кьунила. Цере рукӀарал гӀалимзабазул чиясухъе зияраталъ вачӀун вуго цо гъосул диналъул вац. Гьеб мехалда вачӀараб заманалда хабар-кӀал бицунаго, гьасул гьудуласдасан мацӀ гьабулеб буго гъос, гьадинаб жо абунила гъос. Гьанже гьас жиндихъе вачӀарав гъоб рукъалъул хважаин гъос абулев досда: «Я, дир вацила, дурила гӀемераб заман букӀанила дихъе вачӀинчӀого. Гьанже вачӀараб мехалда дуца мун дихъе вачӀанила дие заралияб лъабго жоги босун. ТӀоцебесеб щиб абунани, дуцайила дир дов диналъул вацасдехун ццин бахъинабунила, рекӀелъ ццин бижанила досдехун. КӀиабилеб гьеб сабаблъун дуца дир ракӀги Аллагь рехсеялдасаги, Аллагьасе гьабулеб гӀибадат-тӀагӀаталдасаги машгъул гьабунила. Лъабабилеб, дуца дудехунго дурго хӀакъалъулъ дун щакдаризе тӀаманила. Дир дудехунги лъикӀаб гуреб пикру бижизабунила дуца». ХӀусейнил вас, ГӀали асхӀабасул вас ХӀусейн, гьасулги вукӀун вуго ГӀали абурав вас. Инсул цӀар лъурав. Гьасухъе вачӀун вуго цо чи, гьеб мехалда вачӀараб заманалда гъосги мацӀ абулев цогидаса нахъасан. Гьанже абулев вуго ГӀалица, рилълъайила дица цадахъ, рилълъайилан. Гьанже абу вилълъунев, гьанже асда кколеб буго, гьанже аб ин вугилаха, жинца абураб дуги квеш букӀунха, дов чиясдасан жиндиего къисас босизе. Досие аскӀове щвараб заманалда ав ГӀалица абулеб буго досда: «Я дир вацила, дуца дир хӀакъалъулъ абураб жо битӀараб батанани, Аллагь дида тӀаса лъугьагийила. Дуца дир хӀакъалъулъ абураб жо мекъаб, гьечӀеб жо батанани, Аллагь дудаги тӀаса лъугьагийила». Гьаниб хӀасилалда мацӀ гьаби кколаха кӀудияб мунагь. Ал-ХӀафизул Мунзири абурав кӀудияв гӀалимас хъвалеб буго, МухӀаммадияб умматалъул киналго гӀалимзаби тӀадрекъанила мацӀ гьаби гьеб чӀахӀиял мунагьаздасан цояб букӀиналда, гьеб хӀарамаб жо букӀин. КӀиабилеб щибха кколеб мацӀ гьаби? МацӀ ккола цо чияс абураб жо цогидасухъе боси, кӀияздаго гьоркьоб, гьоркьоблъун хвезабиялъул къасдалда. Гьагъас абураб жо буго досда квеш букӀунеб, досие бокьулареб жо. АлхӀасил, гъоб буго нахъасан гьабураб гъибат. Лъабабилеб, гьанже сунцаха чи мацӀ гьабиялде тӀамулев? Гьеб бугила абулеб лъабго жоялъул цояб. ТӀоцебесеб, жиндасан мацӀ гьабурав чи, жинца абураб жо босун щвезе гьабурав гьав, жинца гъибат гьабурав чиха, гьагъав чиясе квешлъи бокьа. Ас мацӀ досухъе щвезабидал, дос гьасие квешлъи гьабила абунха, гьагъасе квешлъи бокьа. КӀиабилеб, дов жиндихъе мацӀ щвезе гьабулев чи, досда живго берцин вихьизе, досие жив вокьизе бокьа. Лъабабилеб, къваригӀел гьечӀеб, гьеб мехалъ къваригӀел гьечӀеб хабар бицун гьелда гъорлъе лъугьун, гьелъ жиндирго нафсалъеги гьаваялъеги гъоб бохизе, гъоб разилъизе, гъолъие рахӀат щвезе бокьа. Гьанже гьаз абулеб буго, гӀалимзабаца абулеб буго, жиндихъе мацӀ щвезе гьабурав чиясда тӀадаб бугила анлъго жо. Зал дихъе вачӀана цо чи, ос бицана, пуланав чиясда дур хӀакъалъулъ гьадинаб жо абуна абунха. Гъоб буго дие бокьулареб жо. Гьагъаб бакӀалда дица цӀунизе кколила анлъго амру, анлъго пиша. ТӀоцебесеб, дун гъосда божизе бегьуларила. Щай абунани, гьав чияс гьабунила мацӀ, мацӀ бугила кӀудияб мунагь. Гьагъав чи гьагъаб мехалъ лъагӀан гӀадилав вукӀун ватаниги, гьагъаб мехалъ гъов ккванила фасикъ. Фасикъ абулев чи ккола шаргӀалда рекъон жинца бицараб жо къабул гьабуларев чи, жинда божуларев чи, жив нугӀлъиялъе данде кколарев чи. Гьадинаб Аллагьас Къуръаналдаги абулеб бугила: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا». Цо къирааталда буго: «فتثبتوا. أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين». Аллагьас абулеб буго: «Ле, иман лъурал гӀадамалила, ле, муъминзаби, нужехъе фасикъ вачӀиндал цо хабаргун, цо информациягун, нужила гьелъ хисугейила, гьелъ рагъа-раккаризаругейила, гьелда божугейила. Гьелъул хӀасилалдайила нужеца цогидал чагӀазе, жидер рахъалдасан гъо хабар щвезабуралха гъол чагӀазе, нужедаго мекъи ккунха, гъоб хабарги гьересияб буго, нужеца гъозие зарал гьабизе рес бугила, хадуб, эмаха, нужго пашманлъизеги ккезе ругила нужеца гьабураб жоялъухъ. Гьеб буго тӀоцебесеб, гьав гъосда божун вукӀин. Гьасда бердаса жанив гъов чи фасикълъана, фасикъасда божуларо. КӀиабилеб, гьас гьагъав мацӀ босун вачӀарав чи нахъе чӀвай. Гъос гьабуна гьасда цебе кӀудияб мунагь. Гьанже гьаниб бачӀуна النهي عن المنكر абулеб жо. Нилъеда мунагь гьабулев чи вихьидал, нилъеца гъов чи гъов мунагьалдаса нахъе чӀвазе ккола. Гъосие замечание гьабизе ккола. Лъабабилеб, гьасул гъосда Аллагьасе гӀоло ццин бахъин. Кин? Гъов чияс гьабуна кӀудияб мунагь, Аллагьасул гъосда ццин бахъана. Аллагьасул жинда ццин бахъарав чиясда нилъедаги ццин бахъине ккола. Гьелъул хӀасилалда Аллагьасе гӀоло гьасул рекӀелъ гъосдехун рокьулъи бачӀине ккола. Гьав чи бусурман муъмин чи ватанани. Лъабабилеб, доб жиндасан доб мацӀ асухъе щвезабурав ункъабилев дов чиясдехун гьасул рекӀелъ квешаб пикру бижунгутӀи ва ккунгутӀи. Щайгурого, гьаб хабаралда гьаб божичӀелъулха, божизе бегьуларелъул. Щуабилеб, гьасухъе щвезабураб мацӀалъ гьав чи Хадув гъолъул цӀехезе, гьанже гъолъул тажассус абулаха, жасуслъи гьабизе, шпионлъи гьабизе, хадув ккун гъолъул жо расследование гьабизе, имагьла гъолде тӀамунгутӀи, гъоб гьабизе бегьуларо гъос. Гьадан Аллагьас Къуръаналда абулеб бугила: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا». Нужила нужерда ракӀалде ккараб, мухӀканго якъинго лъалареб цо хабар щванаха мухӀканаб гуреб. Гьелъул хӀасилалда нилъер цо рекӀел цо пикру бижана. Нуж гьединал жалаздаса цӀунила, рикӀкӀалъейила. Гьединал жал гӀемерисел гьересиял рукӀунел. «ولا تجسسوا», нужеца бусурбабазул гьебмехалда гӀайибал гӀунгутӀаби, гьел рикӀаризе, гьел ралагьизе, гьезул цӀех-рех гьабизе, гьезул бицине, гьеб бугин нужеца гьабугел. Анлъабилеб бугила, гьадасго гьабураб мацӀ жинцаги гьабунгутӀи. Кин? Дос гьасда бицана, пуланав чи дудасан гьадинаб жо абуна абунха, асги дальше бицана. Ихьулищила гьадав чияс дида нахъас гьадин жо абураб гӀундул абун бицунеб буго цогидасда. Гьанже асги абуна мацӀ. Асги абуна, гъобго гъоб кӀудияб мунагь. Гьелдаса цӀунизе ккелила. Гьаб бициналъе гӀилла ккана, цо кӀиго анкьица цебе цояс росулъани гьал, цояс цогидас нахъасан абун буго гьал, цо гъибат гьабун буго. Гьанже гьасул гъибат досухъе щвезабулев кӀиго чияс. Цояги гуро, гьа кӀигояс аскӀов вукӀарас. Гьанже гьаб мацӀ абулеб жо гьадинго гьаб шаргӀалда кӀудияб мунагь гьаб бицинчӀунани, нилъерго яхӀ-махӀ босанани, гьелдаги бихьиназ гьабизе рекъараб иш бугеб мацӀ, щибабулеб мацӀ. Дида рагӀанани цо чияс гъибат гьабулеб, дун бусурманчиясул гӀамал хӀасил бугев чи ватанани, дун гьабал вуцӀцӀун чӀезе бегьуларо. Гьав чияс кӀудияб дие зарал-зиянги гьабизе батичӀунани, дица абизе ккола сразу, дуца гьабсагӀаталъ гьабуна кӀудияб мунагь, дуца гьабураб жо буго мекъаб жо. Дуца тавбу гьабе. Гьанже лъида лъалаха гъибат, дица гъибат гьабураб мехалъ гьебги буго кӀудияб мунагь. Гьанже дир тавбу лъугьине кканани, дица гьабураб гъибат дов чиясде бахинчӀебгӀан мехалъ, дица Аллагьасда тӀаса лъугьайилан гьарун, ракӀ бухӀун, уни кколеб гьаб досда вуссун гъодин тӀубала. Гьанже дица гьабураб гъибат досде баханани, дица досдаса тӀаса лъугьайилан абизе ккола. Гьанже гъол чагӀаца гъоб гъибат асаги щвезабуна, гьанже гъов чиясулги асда аскӀов тӀаса лъугьайилан гуро, гъосулги тавбу къабуллъуларо. Гьанже гьединго гьаб гъибатги мацӀги кинаб кӀудияб бугеб абунани, гьав Ибну ХӀажарас абулеб буго, الغيبة ила دون النميمة إجماعا. Киналго гӀалимзаби тӀаде рекъараб хӀукму бугила, гъибаталдасан мацӀ гьабиялъул мунагь кӀудияб бугила. Гьаб цо.